Je m'appelle Naya. Quand j'ai épousé Hadi, tout le village disait que j'avais gagné à la loterie. Il était respecté, éloquent, généreux en public. Ma famille l'admirait, mes amis m'enviaient. Moi, j'étais amoureuse. Avant le mariage, il m'écoutait. Il me faisait rire. Il me faisait sentir unique. Il disait que j'étais la femme de sa vie. Mais après la cérémonie, quelque chose a changé. Au début, c'était subtil. Il choisissait mes vêtements pour me protéger. Il décidait à ma place, parce qu'il savait mieux. Je croyais que c'était de l'amour, que c'était normal dans un mariage africain. Puis sont venues les critiques. Ma façon de parler, ma façon de marcher. Même mon silence le dérangeait. Devant les autres, il me traitait comme une reine. À la maison, il me parlait comme à une enfant. Quand je pleurais, il se moquait. Quand je protestais, il disait que j'étais ingrate. Petit à petit, j'ai commencé à disparaître. Je demandais conseil. Mes amis me disaient « Tous les hommes sont comme ça. Supporte. » Ma mère disait « Le mariage n'est pas un jeu. Une femme doit endurer. » Alors j'ai enduré. Hadi est devenu jaloux sans raison. Il contrôlait mon téléphone. Il choisissait mes fréquentations. Il me faisait croire que sans lui, je n'étais rien. Parfois, il redevenait doux. Il s'excusait. Il promettait de changer. Et moi, j'espérais. Mais chaque promesse était suivie d'une nouvelle humiliation. Le jour où j'ai compris, c'est le jour où je me suis regardée dans le miroir. Je n'ai pas reconnu la femme en face de moi. Ses yeux étaient bosses, fatigués. Son sourire avait disparu. Ce jour-là, j'ai compris une chose essentielle. Je n'étais pas dans un mariage. J'étais dans une prison émotionnelle. Partir a été la décision la plus difficile de ma vie. On m'a traitée de femme rebelle. On a dit que j'avais détruit mon foyer. Mais personne ne parlait de ce que j'avais perdu en restant. Aujourd'hui, je raconte mon histoire pour celles qui se taisent encore. Aimer ne doit jamais faire peur. Le mariage ne doit jamais effacer une femme. Je ne suis pas partie parce que je n'aimais plus. Je suis partie parce que je voulais vivre.